Hingke tini haina hai katal kaisa blog noroni bagai sinampiku hingke जों sokpaijak daran logi Mem Swarnalata nogo tini bwni katal channel ni bagai kaisa Mem Swarnalata bai interview tongo aboni bagai phailajak. Hingke bebak setup wngbaikha hingke ang logi tongo tini rich blog ni owner hingke bo bai kwnaino जों darano chubanani hinui sokpailajak hingke norok naidong Nysing bai choyasak ani o blog no naithokjak khe like share comment khainani tapokdi obo wngkha chwngno bwkha bacharwmani aboni bagui choyakari chwng bai naithokdi ani o blog no. Omo hai channel of belai no kom no hai no bagi wan soka tini omo no puila cheng sai rajak mani omo ke kok salai man bisingo kisan bisa sereng lainai khna lainai nai lainai omo khlainai no ang tini puila yak reset hanio phai sobaika sini madam Swarnalata or nukhna agi rogo sini kok tripura channel rogo tini interview rogo nukhna Dr.Swarnalata tini interview ke abo bai no kerungjak hain hai tini seng keta hainai bo teisa hainai hasteo phai sobai khaba seng bo kok tripura rogo nugli ang keba ang sai chung ro tuginai khatangmani baginai ro tuginai phaika and like social media rogo prai no nuktrungu ke tini sakbai tang puilani lamo malai mani bo bai ke belai belai khano kha srangkha tekisa tiprasa angri tekisa kasi pride feel kayo tekisa bungju tang malai sini borok obai khlainai America hai ha ko ha kotoro thangai nai sebu khlainai aro ke sam khlainai kasi sini tiprasa rokni chaki hai ngene sam kotor khlai tongu haini bagino ang norok jotno no tini boyok norok haino jotno lamsok dite ang haino tini lamsok sini madam no sini o show belai belai kan hambai sini no jorok man bagi madam dengan ke kombes sing jotno tiprasa Bokol ke dong, kita tong mani nok hamdaga use kene energy, negative energy kisi thangga ke kisa kana mani korobo kisa sayang tong society jemon relationship masuk important jewel pureness maintain kaya angka amtiro kisa ang sada kita mani direction sayang jemon ke drugs itu kan sayang nge kisa gap ni dong mana politics ni thang dong yang thang dong mana kisa unified ke sama kaya nge progress ni. Okay, hari je biggest lesson actually jatuh bagi nama ke life shortcut kiri. Jadi kita awak kesan ni sini example kan saya makan aro 8 years saya semang training by education for going 8 years macam begini. Okay, kita tahu mungkin composition je ang job saru na bukan je baru saru ya, ada yang demand of kasi final itu mau saya mana ni career nang final ke shortcut ya. Second mungkin no pain no gain ha, nang hard work mak khaine no, nang hard work mak khaine. Hani easily nang daydream khai tong ba nang ni je mo something ya. Okay, abo ani life lesson okay. Baki kita tetap sana ni day to day life no appreciate khaine ni. Being thankful, amtiro kisa mane nijino grounded tonani ego tiguro. Oh kaya amtiro kisa nijino mato kayo. Plus hard work nita wang nona example sana actually this time. Okay, nana kakayo. Dai narono kam kan tongtheng belai kan hambai zora naman pakai. Hambai nana ko. Hello, what's up? কেমন আছেন? Godal. Total. I'm with Vlogs. Subscribe my channel. Halo fry. Okay, Madam Swarnalata bai darani interview ni je blog o blog tini asuk jora nangnai sajojak sinai okay rich blog bai gani chung tini darano subanan thangmani okay chubakha lenglai maisa kha tak nogo paikha horbo ongkaba okay norok rich ano kok kaisa saman tongo boni blog no anmoti kisa awai digini okay boni blog no norok thangi visit khaina di bahai okay asuk no tinin blog asuk jora nang sinai jotono hambai bye bye tata.